Komm, jetzt ist die Zeit, wir beten an. Komm, jetzt ist die Zeit, gib ihm dein Herz. Komm, lass deine Hände auf deinem Herzen drauf. Laisse tes mains sur ton cœur maintenant. Wir singen es ganz sanft die Melodie weiter. On va continuer à chanter doucement. Und dein Herz soll total geheilt werden. Et ton cœur doit être complètement guéri. Jetzt. Maintenant. Die Heilungskraft Gottes kommt. La puissance de guérison vient maintenant. Deine Müdigkeit wird weggehen. Ta fatigue s'en va maintenant. Dieser Geist des Todes soll weggehen. Cet esprit de mort doit s'en aller. Jetzt. Maintenant. Es ist nicht Zeit des Il Sterbens. n'est pas temps de mourir. Gott braucht dich noch. Dieu a besoin de toi. Empfang. Reçois. Dieser Druck muss weggehen von deinem Herz. Cette pression doit s'enlever de ton cœur. Es muss weggehen. Ça doit s'enlever Ganz weggehen. complètement. Jetzt. Maintenant. Komm, atme es tief ein. Viens, inspire profondément. Tief ein. Profondément. Es ist so, wie etwas Neues kommt über dich. C'est comme il y a quelque chose de nouveau qui vient sur toi. Etwas kommt. Quelque chose vient. Gott wird dich gebrauchen. Dieu va t'utiliser. Und wenn dich kein Mensch mehr gebrauchen Et kann, si plus personne veut t'utiliser, Gott möchte dich gebrauchen. Dieu veut lui t'utiliser. Heute Abend Ce soir, streckt er seine Hand. il te tend sa main. Geh in seine Hand hinein. Rentre dans sa main Und er wird dich gebrauchen. et il va t'utiliser. Du bist nicht unnötig. Tu n'es pas inutile. Du bist gebrauchbar für ihn, Tu es utilisable par lui weil er seine Güte auf dich legt. parce qu'il pose sa bonté sur toi. Es kommt. Ça vient. Ich sehe gerade diesen Druck der Sorge. Je vois cette pression de soucis. Es geht weg von dir. Ça s'enlève de toi. Du bist in einem Raum, Tu es dans un espace, dans un endroit wo die Sorge sich auflösen. où les soucis s'en vont, se dissolvent. So dass Gott ganz neu mit dir reden kann. De façon que Dieu peut parler avec toi de façon toute nouvelle. Jede Sorge geht jetzt weg. Tout souci te quitte maintenant. Es geht weg. Ça te quitte. So dass Gott mit dir reden kann. De façon que Dieu puisse te parler. Sorge gehen weg. Les soucis s'en vont. Zukunftsängste gehen weg. Les peurs de l'avenir s'en vont. Es geht weg. Ça s'en va. Die Güte Gottes kommt. La bonté de Dieu vient. Und Gott hat etwas Neues für dich. Et Dieu a quelque chose de nouveau pour toi. Etwas Neues für dich. Quelque chose de nouveau pour toi. Etwas Neues für dich. Quelque chose de nouveau pour toi. Lass uns nochmal singen. Chantons encore ensemble. Halleluja. Alléluia. Halleluja. Und ich möchte dich fragen, magst du die Gegenwart Gottes? Je veux te demander, est-ce que tu aimes la présence de Dieu? Magst du die Gegenwart Gottes, wie hier ist? Est-ce que tu aimes cette présence de Dieu qui est là? Können wir Gott danken dafür Est-ce qu'on peut remercier Dieu pour cela? und sagen, Gott, wir wollen mehr von dir. Et de dire, Dieu, nous voulons plus de toi. Wir wollen nichts mehr machen ohne deine Gegenwart. Nous ne voulons plus rien faire sans ta présence. Wir wollen nichts mehr machen ohne deine Nous Gegenwart. ne voulons plus rien faire sans ta présence. Wir wollen wie Kinder sein Nous voulons être comme des enfants in deiner Gegenwart. dans ta présence. In deiner Gegenwart. Dans ta présence. Danke, Vater, Merci, Père, dass du uns deinen Geist gegeben que hast. tu nous as donné ton esprit, Dass du uns adoptiert hast. que tu nous as adoptés, Dass wir deine Kinder que sind. nous sommes tes enfants. Wir brauchen keine Religion. Nous n'avons pas besoin de religion. Wir brauchen dich. Nous avons besoin de toi. Wir brauchen dich ganz allein. Nous avons besoin de toi seul. Können wir Amen sagen dazu? On peut dire Amen à cela. Dankeschön. Merci. Einen schönen guten Abend.
Bonsoir à tous. Ich liebe die Gegenwart Gottes, ihr auch. Moi, j'aime la présence de Dieu, vous aussi. Wenn die Gegenwart Gottes da ist, dann bin ich entspannt. Quand la présence de Dieu est là, je suis détendue. Wenn sie nicht da ist, Quand elle n'est pas là, dann bin ich manchmal ein bisschen bissig. je suis parfois un peu agressif. Und wenn manchmal so Konferenzen und Gottesdienst sind Et parfois, quand il y a comme ça des conférences, des cultes, und der Druck und der Stress, avec la pression et le stress, bin ich manchmal so ein bisschen, ja, so, ist gut, man streichelt mich dann in die richtige Richtung. donc je ne suis pas quelqu'un qui, dans ces moments-là, caresse les gens dans le bon sens du poil. Okay, es war eine freie Übersetzung. C'était une traduction libre. Aber wenn die Gegenwart Gottes kommt, Quand la présence de Dieu est là, plötzlich, wow, ich bin entspannt. tout d'un coup, waouh, je suis détendue. Ich weiß nicht, was ich erzählen will, Je ne sais pas ce que je vais raconter, aber es ist unwichtig. mais ce n'est pas important. Die Gegenwart Gottes ist da. La présence de Dieu est là. Weißt du, wenn die Gegenwart Gottes da ist, Tu sais, quand la présence de Dieu est là, dann ist es gut. alors c'est bon. Wenn die Gegenwart Gottes da ist, Quand la présence de Dieu est là, dann kann sogar ein trockenes Stück Brot gut schmecken. même un morceau de pain sec peut avoir un bon goût. Aber Gott hat frisches Brot, Mais Dieu a du bon pain, un pain neuf, ein frisches Brot. un pain frais. Wow. Ich habe heute Abend ein Wort in meinem Kopf. Ce soir, j'ai une parole dans ma tête. Es ist da reingefallen. C'est tombé là-dedans. Und das Wort kennt ihr alle, La parole, vous la connaissez tous, obwohl es ein altmodisches Wort ist. malgré que ce soit un mot démodé. Das ist ein Wort, das man im normalen Leben nie benutzt. C'est un mot que nous n'utilisons pas dans notre vie quotidienne, Aber die Christen mais les chrétiens kennen das Wort. connaissent ce mot. Alle. Tous. Es ist biblisch, natürlich. C'est biblique, bien sûr. Was kann das für Wort sein? Qu'est-ce que ça peut être comme mot, ça? Okay, wir spielen jetzt kein Rat, sonst haben wir 100 verschiedene Antworten. Donc on va pas faire de la devinette, sinon on va avoir 1000 réponses. Das Wort heißt harren. Ce mot, c'est s'attendre à. Die wie auf den Herrn harren, Ceux qui s'attendent au Seigneur, die bekommen neue Kraft ils reçoivent des nouvelles forces und sie werden fliegen wie Adler. et ils vont voler comme des aigles. Harren. S'attendre à. Wie kann man immer unduldiger Mensch wie mir sagen, Pierrot, du musst harren? Comment est-ce qu'on peut dire à une personne impatiente comme moi, Pierrot, tu dois t'attendre? So, einfach nichts machen und warten. De ne rien faire et d'attendre. Das ist menschlich gesehen verlorene Zeit. Ça, humainement, c'est du temps perdu. Ich komme von der Geschäftswelt. Moi, je viens du monde des affaires. Verlorene Zeit ist verlorenes Geld. Du temps perdu, c'est de l'argent perdu. Stimmt das? C'est juste ça? Gut, Beamte werden nichts sagen dazu, aber Donc les fonctionnaires vont rien dire à ça? ich weiß nicht, wie es in der Schweiz ist, aber in Deutschland haben die Beamte eine besondere Position. Je ne sais pas comment c'est en Suisse, mais en Allemagne, les fonctionnaires, ils ont une certaine position. Und wenn zwei Beamte sich morgens treffen, Et quand deux fonctionnaires le matin se rencontrent, im Flur um 11 Uhr morgens, donc dans le couloir le matin à 11h, dann begrüßen sie sich so. alors ils se saluent comme ça. Und das bedeutet, noch kein Finger krumm gemacht. Ça signifie que j'ai pas encore plié un doigt. Nichts machen Ne rien faire, ist für jemand, der aktiv ist, ganz schlimm. c'est quelqu'un pour qui est actif très difficile, très grave. Aber im Geist Dans l'esprit, weiß ich, dass es so wichtig ist. je sais que c'est tellement important. Harren. S'attendre à. Auf Französisch bedeutet, in erwartender Haltung zu haben, etwas Gutes zu bekommen. Donc en français, ça veut dire être dans une attente positive en attendant quelque chose. Harren auf den Herrn S'attendre au Seigneur, ist nicht der Herr, wie kommt mit einem Stock c'est pas le Seigneur qui vient avec un bâton und sagt, du hast wieder versagt, et de dire que tu as de nouveau fait de mauvaises choses, sondern dieser gute Gott möchte dir begegnen. mais ce Dieu bon voudrait te rencontrer. Und ich glaube, auf den Herrn zu harren, muss man lernen. Et je crois que le s'attendre au Seigneur, ça s'apprend.
Christen sind manchmal ungeduldig geworden Les chrétiens sont souvent devenus impatients und sie lieben Prinzipien. et ils aiment les principes. Punkt 1, 2, Punkt 3. Point numéro 1, numéro 2, numéro 3. Herr, du musst mir's geben. Seigneur, il faut que tu me le donnes. Das ist nicht harren. Ça, c'est pas s'attendre In die Ruhe kommen, d'arriver dans le silence, dans le calme, aufhören zu babbeln, arrêter de parler, sondern hören. mais écouter. Und das muss man sich dran gewöhnen. Et ça, il faut s'habituer, Ruhig werden, devenir tout silencieux, ganz ruhig vom Gott. tout calme devant Dieu Und voller Erwartung sein, et d'être plein d'attente dass dieser Gott kommen wird, que ce Dieu va venir, dass der Heilige Geist kommen wird, que le Saint-Esprit va venir, dass die Gegenwart Gottes kommen que la wird. présence de Dieu va venir. Es gibt Christen, Il y a des chrétiens die sind unsensibel, qui sont insensibles. die sind so Prinzipreiter. C'est comme ça des personnes de principe. Die sagen, das brauche ich nicht. Ils disent, j'ai pas besoin de ça. Gott ist immer bei mir. Dieu est toujours avec moi. Bei mir auch, Chez moi aussi. aber ich harre trotzdem. Mais je m'attends quand même à lui. Weil es gibt verschiedene Ebenen. Parce qu'il y a différents niveaux. Heute Abend, wie wir reingekommen sind, Ce soir, quand nous sommes rentrés, seid ihr alle gekommen vous êtes tous venus. und die meisten sind wiedergeboren, La majorité d'entre vous sont nés de nouveau. aber die Gegenwart Gottes war nicht da. Mais la présence de Dieu n'était pas là. Aber es waren noch viele andere Sachen da. Il y a d'autres choses encore ici. Und plötzlich, während dem Lobpreis, Et tout d'un coup, pendant la louange, gab es einen Moment, il y a eu un moment wo die Gegenwart Gottes reinkommt. où la présence de Dieu est descendue. Viele von euch haben es hoffentlich gespürt. Beaucoup d'entre vous, j'espère, ont senti ça. Es gibt den Moment, Il y a un moment wo der Himmel aufgeht où le ciel s'ouvre und die Gegenwart Gottes kommt. et la présence de Dieu descend. Ich hoffe, dass du sensibel bist. J'espère que tu es sensible. Mein Thema heute Abend Mon heißt thème ce soir s'appelle prophetische Sensibilität. la sensibilité prophétique. Paulus möchte, dass wir alle prophezeien. Paul voudrait que nous prophétisions tous, Alle. tous. Und das ist, glaube ich, wichtig, diese Sensibilität zu bekommen. Et je crois que c'est important de recevoir cette sensibilité. Harren S'attendra und spüren, et sentir. jetzt ist der Moment. Maintenant, c'est le moment. Jetzt ist der Moment. Maintenant, c'est le moment. Und ich glaube, das ist so etwas, wie ganz wichtig Et je ist. crois que c'est quelque chose de très important. Und ich werde manchmal sauer, Et parfois, je suis fâchée wenn Leute das nicht spüren. quand les gens ne le sentent pas. Du hast einen Gebetskreis, Tu as un groupe de prière, du betest tu pries, und plötzlich spürst du, die Gegenwart Gottes kommt auf ganz besondere Gebete. et il y a comme ça une onction de prière qui vient sur certaines prières. Und du spürst, jetzt kommt es. Et tu sens, maintenant ça vient. Und dann ist plötzlich jemand da, Et tout d'un coup, il y a quelqu'un qui est là, ganz unsensibel. complètement insensible. Dann, ich möchte euch noch etwas erzählen. Oh, je voudrais encore vous raconter quelque chose. Letzte Woche war ich da und dort. La semaine dernière, j'étais là et là. Und plötzlich spürst du, die Gegenwart Gottes geht weg. Et tout d'un coup, tu sens la présence de Dieu s'en va. Kennt ihr das? Vous connaissez ça? Ich werde sauer. Moi, je me fâche avec ça. Die haben unterbrochen, wie gerade etwas am Kommen war. Donc, ils ont interrompu quelque chose qui était en train de venir. Gott möchte, dass wir lernen zu harren, Dieu voudrait nous apprendre à ce qu'on s'attende à lui, in die Ruhe kommen d'arriver dans le calme und lernen zu spüren, zu hören, wenn er da ist. et de sentir et d'entendre quand il est là Und nichts kaputt machen. et de ne rien casser. Ich erwarte, Moi, j'attends dass ein Lobpreisleiter qu'un leader de louange nicht einfach schöne Lieder singt, wie gerade modern sind, ne chante pas juste comme ça les derniers chants qui sont modernes, sondern dass er Lobpreis macht mais qui fasse la louange und gleichzeitig harrt er, et en même temps, il s'attend dass die Gegenwart Gottes kommt. que la présence de Dieu descende. Und wenn er spürt, die Gegenwart Gottes kommt auf ein ganz besonderes Lied, Et quand il sent que la présence vient sur un certain chant, dann muss er drauf bleiben il faut qu'il reste sur ce chant. und nicht ins nächste Lied Et reingehen, pas juste qu'il change au prochain chant, sonst kann es wieder weggehen. sinon ça s'en va de nouveau. Mein Lobpreisleiter muss nicht der beste Musiker sein. Mon leader de louange n'a pas besoin d'être le meilleur musicien. Ich brauche keine 15 Leute, die da vorne stehen. J'ai pas besoin de 15 personnes là devant. Ich brauche keine Nebelmaschine für die Herrlichkeit. Donc j'ai pas besoin d'une machine de fumée pour la gloire.
sondern ich brauche Leute, die sensibel sind. mais j'ai besoin de personnes qui sont sensibles. Das ist wichtig. C'est important. Als wir die Gemeinde angefangen haben, Lorsqu'on a commencé notre église, habe ich mir Zeit genommen mit dem Lobpreisleiter. j'ai pris du temps avec le leader de louange. Und wir haben nach jedem Gottesdienst Et après chaque culte, sind wir zusammengesessen. on s'est assis ensemble Und wir haben geredet darüber. et on a parlé de ces choses. In welchem Lied ist die Gegenwart Gottes gekommen? Sur quel chant la présence de Dieu est descendue? Habt ihr es gespürt? Est-ce que vous l'avez senti? Hätte wir auf diesem Lied noch länger müsste bleiben, Est-ce qu'on aurait dû encore rester sur ce chant anstatt ins Programm weiterzugehen? au lieu de continuer le programme? Und wir haben alle entwickelt eine Sensibilität, Et nous avons tous développé une sensibilité um die Gegenwart Gottes zu spüren. pour sentir la présence de Dieu. Und wie sensibler wir geworden sind, Et plus nous sommes devenus sensibles, wie mehr kann die Gegenwart Gottes kommen während dem Lobpreis, während der Anbetung. plus la présence de Dieu peut descendre pendant l'adoration, la louange. Viele Lobpreisleiter, Beaucoup de leaders de louange, die lesen Bücher über Lobpreis, ils lisent des livres au sujet de la louange, Prinzip 1, 2, 3, principe 1, 2, 3, und dann machen sie es. et alors ils le font. Und manchmal kommt ein bisschen die Gegenwart Gottes. Et parfois la présence de Dieu vient un peu, Aber das ist nicht, was Gott uns verlangt. mais ce n'est pas ce que Dieu voudrait. Wenn ich predige, Quand je prêche, möchte ich sagen, es ist gar nicht so wichtig, was ich predige. je dirais que c'est même pas tellement important ce que je prêche. Es ist wichtig, dass die Gegenwart Gottes kommt. C'est important que la présence de Dieu vienne. Und manchmal predige ich Parfois je prêche und immer ich harre, et toujours je m'attends dass die Gegenwart Gottes kommt. que la présence de Dieu vienne. Und ich weiß, es gibt einen Moment, Et je sais qu'il y a un moment wo die Gegenwart Gottes kommt. où la présence de Dieu vient. Und sie kommt immer mehr. Elle vient toujours plus. Und manchmal sehe ich sie. Et parfois je la vois. Manchmal sehe ich sie, sie ist so wie eine Wolke. Je la vois, elle est comme un nuage. Und manchmal kann sie beispielsweise in einer Ecke stärker sein wie in der anderen. Et parfois elle peut être plus forte dans un coin que dans un autre. Und dann warte ich, Et alors j'attends, ich predige viel weiter, je prêche, je continue de prêcher bis die Gegenwart Gottes stark da ist. jusqu'à ce que la présence de Dieu vienne fortement. Ich predige weiter Je continue à prêcher und ich sage, Herr, et je dis Seigneur, was soll ich jetzt machen? qu'est-ce que je dois faire maintenant? Wie soll ich jetzt beten? Comment je dois prier maintenant? Deine Gegenwart ist hier. Ta présence est là, Du bist hier. tu es là, Du hast den ganzen Raum gefüllt. tu as rempli toute la salle, Bis hinten in die Ecke. jusque derrière dans les coins. Ich war letztes Jahr in Thun L'année dernière, j'étais à Thun und wir haben eine Räumlichkeit bekommen. Da ist oben ein Balkon gewesen und oben sind die Leute Teilen aus den oben gesessen. donc on avait une salle là-bas et en fait il y avait une partie où les gens pouvaient s'asseoir en haut, un Und es étage waren au-dessus. ungefähr noch so 100, 150 Leute, die oben saßen. Et il y avait à peu près 100, 150 personnes qui étaient assises en haut. Und irgendwo sprach der Herr zu mir, Et tout d'un coup, le Seigneur me parlait. ruf der Heilige Geist, dass er ganz stark nach oben kommt. Appelle le Saint-Esprit qu'il soit très fort là en haut. Und Leute haben mir erzählt, Et les gens ont raconté, sie waren oben ils étaient en haut. und plötzlich so wieder hochkam. Et il y a quelque chose comme ça qui est monté vers eux. Es ist schön, mit dem Heiligen Geist zu arbeiten. C'est beau de travailler avec le Saint-Esprit. Das lernt man in keine Bibelschule, Ça, on apprend dans aucune école biblique. das lernt man in einer Prophetenschule. Ça, on apprend dans une école prophétique. Wir haben heutzutage Leute, die sind gut ausgebildet theologisch, Aujourd'hui, nous avons des personnes qui sont très bien. Ils ont fait une école biblique, ils ont beaucoup de connaissances. und sie probieren das immer weiterzugeben. Et ils essaient toujours de transmettre leur savoir. Aber es fehlt öfters diese Sensibilität. Mais souvent, il manque cette sensibilité. Sie predigen das, was sie gelernt haben, ihr Programm. Donc, ils prêchent ce qu'ils ont appris, ce qui est programmé. Viele von euch haben das gehört Beaucoup d'entre vous ont entendu, und es waren gute Sachen, et c'était les bonnes choses, aber es fehlte etwas. mais il manquait quelque chose. Denn Gott möchte sein Wort bestätigen mit Zeichen und Wunder. Parce que Dieu voudrait confirmer sa parole avec des signes et des miracles. Aber nur wenn er da ist. Mais seulement quand il est là, Wenn er noch im Hof steht, s'il est encore dans la cour, dann wird er hier nichts machen. il fera rien ici. Wir müssen warten, bis er kommt. Il faut que nous attendions qu'il vienne. Ich möchte einfach so ganz freie Geschichte erzählen. J'aimerais librement vous raconter une histoire. Ich fange an mit einer Bibelgeschichte. Je commence avec une histoire biblique. Ein Prophet hat zum Volk Israel gesprochen. Un prophète a parlé au peuple d'Israël. Er könnte in den Krieg gehen Vous pouvez aller à la guerre gegen eure Feinde. contre vos ennemis.
und er werdet den Sieg haben. et vous allez avoir la victoire. Und der Feind stand unter mit einer großen Armee. Et l'ennemi était en bas avec une grande armée. Und das Volk Gottes war oben. Et le peuple de Dieu était en haut. Und dann hat der Prophet gesagt, Le prophète a dit, Gott hat gesagt, Dieu a dit, wenn der Wind kommt und die Bäume bewegen sich oben so, quand le vent vient et que les arbres bougent en haut comme ça, dann müsst ihr angreifen. alors il faut que vous attaquiez. Und tatsächlich haben die gewartet. Et effectivement, ils ont attendu. Ich weiß nicht wie lange, Je ne sais pas combien de temps. aber sie haben gewartet, bis sie gespürt haben, über die Bäume hat sich etwas bewegt. Et ils ont attendu jusqu'à ce qu'ils voient que quelque chose au-dessus des arbres qui bougeait. Und dann sind sie Et losgegangen alors, ils ont attaqué und haben den Feind vernichtet. et ils ont anéanti l'ennemi. Ich möchte gern die Frage stellen, J'aimerais bien te demander la question. wenn die gesagt hätte, Si ils avaient dit, warum müssen wir warten, bis da oben der Wind sich bewegt? pourquoi est-ce qu'on doit attendre que là en haut le vent bouge? Unsere Pferde, die möchten losgehen. Nos chevaux, ils veulent y aller. Das ist verlorene Zeit. C'est du temps perdu. Und sie wäre losgegangen. Et ils seraient allés. Glaubst du, dass sie gewonnen hätte? Tu crois qu'ils auraient gagné? Die haben gut gewartet. Ils ont attendu. Ich glaube nicht, dass es ein normaler Wind war. Je crois que c'était un vent naturel. Dass es kein normaler Wind war. C'était pas un vent normal. Das war die Bewegung von Engeln, die gekommen sind. C'était le mouvement des anges qui sont venus. Die Herrlichkeit Gottes kam über sein Volk. C'est la gloire de Dieu qui est venue sur son armée. Und das ist ein schönes Bild. Et ça, c'est une belle image. Wir sind manchmal zu schnell, Parfois, on est trop vite, trop Wir rapide. warten nicht. Nous n'attendons pas bis die Gegenwart Gottes komplett auf uns liegt. jusqu'à ce que la présence soit complètement sur nous. Manchmal kommen Leute, Parfois, des personnes viennent. Piero, kannst du beten für Pierrot, mich? tu peux prier pour moi? Und dann harre ich immer einen Moment. Et alors, j'attends toujours un moment. Einfach einen Moment. Un moment. Gott, ich gebe dir die Chance zu reden. Dieu, je te donne la chance de parler. Ich warte einen Moment. J'attends un moment. Ist mir egal, ob die Leute ungeduldig sind oder nicht. Peu importe si les gens sont impatients ou pas, Und wenn ich spüre, jetzt ist es da, quand je sens que maintenant c'est là, Gott möchte etwas machen, Dieu voudrait faire quelque chose, dann lege ich los. alors je commence. Das ist etwas, das wir entwickeln können. Ça, c'est quelque chose qu'on peut apprendre. Es gibt andere Geschichte von der Bibel, Il y a une autre histoire de la Bible, eine negative. une négative. Der König Saul, Le roi Saül, der Große, der Schöne, der Gesalbte, le grand, le beau, le loin, ist da mit seiner Armee il est là avec son armée und sie müssen in den Krieg gehen. et il faut qu'ils aillent à la guerre. Aber sie wissen, sie müssen Opfer bringen Mais vorher. ils savent, il faut qu'ils donnent un sacrifice avant. Und sie haben gewartet, dass der Prophet Samuel kommt und dieses Opfer bringt. Et ils ont attendu que le prophète Samuel vienne et fasse ce sacrifice. Als Sicherheit, dass sie gewinnen werden. Donc ça, c'était une sécurité pour qu'ils gagnent. Aber der Prophet Samuel war verspätet. Mais le prophète Samuel était en retard. Vielleicht war es Stau auf der Autobahn. Peut-être qu'il y avait les bouchons sur l'autoroute. Und er kommt nicht. Et il ne vient pas. Und die Soldaten werden ungeduldig. Et les soldats sont devenus impatients. Und sie fingen an zu grummeln. Et ils ont commencé à grogner. Und sie wollten schon nach Hause Ils gehen. voudraient déjà rentrer chez eux. Und Saul bekam Angst. Et ils ont eu peur. Der Saul bekam Angst. Saül a eu peur. Und dann hat er gesagt, jetzt mache ich das Opfer. Et maintenant, Saül a dit, c'est moi qui fais le sacrifice maintenant. Obwohl in der Bibel der König dürfte nicht das Opfer bringen. Bien que dans la Bible, le roi n'avait pas le droit de faire un Er sacrifice. war unter Druck. Il était sous pression. Und dann hat er das Opfer gebracht. Et alors donc, il a fait ce sacrifice. Und dann kam Samuel. Et alors Samuel est arrivé. Was hast du gemacht? Qu'est-ce que tu as fait? Der Fluch Gottes soll über dich kommen. La malédiction de Dieu vient sur toi. Und sie haben Niederlage bekommen. Et ils ont eu l'échec. Er war nicht bereit zu warten. Ils n'étaient pas capables d'attendre. Es ist gefährlich, so früh etwas zu machen. C'est dangereux de faire quelque chose trop tôt. Wir müssen lernen, wieder harren und sensibel werden. Il faut de nouveau que nous apprenions à nous attendre à lui. Vor einiger Zeit habe ich in YouTube irgendwo einen Gottesdienst angeschaut. Il y a quelque temps, sur YouTube, j'avais regardé un culte. Ich erzähle euch die Situation. Je vous raconte la situation. Sie haben einen Lobpreis gemacht. Ils avaient fait la louange. Und dann kam dieses neue, schöne Lied, wie heißt Komm Jesus, komm Herr Jesus. Et alors, il y avait ce nouveau chant qui est arrivé là, Viens Jésus, viens Jésus. Ein schönes Lied. Un très beau chant. Und die haben es gesungen. Et ils l'ont chanté Mit Inbrunst. avec joie, Von ganzem Herzen. de tout leur cœur.
Und man spürte plötzlich, kam die Salbung in den Raum rein. Et tout d'un coup, on sentait l'onction qui venait dans la salle. Und die haben das gespürt. Et ils l'ont senti. Und sie haben Et weitergesungen. ils ont continué à chanter. Komm, Herr Jesus, komm. Viens, Seigneur Jésus, viens. Und nach einer Weile habe ich gemerkt, dass die Salbung ein bisschen runtergeht. Et après un moment, j'ai remarqué que l'onction descendait de nouveau un peu. Und es wurde selig. Et ça est devenu de nouveau quelque chose de l'âme. Und ich habe gedacht, wenn sie jetzt weitermachen, wird es sogar religiös. Et je sentais que s'il continuait, ça devenait même religieux. Und ich bin dann froh, weil der Leiter hat dann vorgegangen, hat das Mikro übernommen. Et je suis content parce que le leader après est venu devant, il a pris le micro. Ich habe gedacht, wenn ich jetzt da im Gottesdienst wäre Et je pensais si moi maintenant j'étais là dans ce culte und hätte das Mikro genommen et j'avais pris le micro und wäre vorgegangen, et je serais allé devant, dann hätte ich eine Frage gestellt. j'aurais posé une question. Und die Frage wäre gewesen, Et la question aurait été, ihr habt das so lange gesungen, Jesus kommt, ist er gekommen? vous avez chanté tellement longtemps Jésus vient, est-ce qu'il est venu? Und ich bin sicher, sie hätten alle geschrien, ja! Et je suis sûre que tous auraient répondu oui. Dann hätte ich gefragt, Et alors j'aurais demandé, wann? quand? Wann? Quand? Die zweite Strophe, an die 7. Strophe und der 25. Strophe. Donc à la 2e strophe, à la 7e strophe, à la 25e strophe. Wann ist er gekommen? Quand est-ce qu'il est venu? Hat wahrscheinlich niemand gemerkt, die haben gesungen. Sans toute personne l'a remarqué, ils ont chanté. Weißt du, wenn ich singe, Tu sais, quand je chante, Jesus komm, Jésus vient und ich sehe ihn kommen, et je le vois venir. dann sage ich nicht mehr komm. Je dis plus viens, Er ist so da. il est là. Stell dir mal vor, du kommst mich besuchen. Imagine, tu viens me visiter. Jürg, du kommst mich besuchen. Jürg, tu viens me visiter. Da bist du vor der Tür Tu es devant la porte. und sag, Jürg, komm rein. Je dis Jürg, rentre. Er kommt rein, Il rentre, sitzt sich ins Wohnzimmer il s'assied au salon und ich bleib stehen an der Tür. et je reste à la porte. Jürg, komm! Jürg, viens. Jürg, komm! Jürg, viens. Was wird Jürg denken? Qu'est-ce qu'il penserait? Pierrot, du hast ein Problem. Pierrot, t'as un problème. Es gab ein anderes christliches Lied, wo ich sehr lieb gehabt habe. Il y avait un autre chant chrétien que j'aimais beaucoup. Das hat geheißen, Ça s'appelait ungefähr ein selber Text. à peu près le même texte. So, ja, sei willkommen, Herr, sei willkommen, Herr. Sois bienvenu Seigneur, sois bienvenu Seigneur. Und die haben es gesungen. Et ils ont chanté. Und der Herr war schon lange da. Le Seigneur était là depuis longtemps. Sie haben es nicht gespürt. Ils n'ont pas senti. Sie haben es nicht real gemeint. Ils n'ont pas pensé ça réellement. Es ist für mich wichtig, Pour moi, c'est important. wann kommt die Gegenwart Gottes? Quand est-ce que la présence de Dieu, elle vient? Und wenn sie kommt, Et quand elle vient, kann sie stärker kommen. elle peut venir plus fortement. Was möchte die Gegenwart Gottes? Que voudrait la présence de Dieu? Ist es Zeit zum Predigen? Est-ce qu'il est temps de prêcher? Manchmal kann man so lange Lobpreis machen, Parfois, peut faire la louange si longtemps dass die Gegenwart Gottes wieder weggeht. que la présence de Dieu s'en va de nouveau. Weil die Gegenwart Gottes wollte etwas anderes Parce machen. que la présence de Dieu voudrait faire autre chose. Wollte vielleicht Leute heilen, Elle voudrait guérir quelqu'un wollte vielleicht Lehre bringen. ou enseigner quelqu'un. Vielleicht ist es für viele heute Abend etwas ganz Neues. Peut-être pour certains d'entre vous, c'est quelque chose de tout nouveau, Aber ich glaube, Gott möchte Offenbarung mais geben. je crois que Dieu veut donner des révélations. Als wir die Gemeinde angefangen haben, Quand on avait commencé l'Église, das war eine richtige Erweckungszeit. c'était vraiment un temps de réveil. Ich hatte von nichts Ahnung. Donc j'avais une notion de rien du tout. Ich war 2,5 Jahre vorher noch im Gefängnis. Donc avant, j'étais 2 ans et demi en prison. Vor 2,5 Jahren. Ah, il y a 2 ans et demi, j'étais encore en prison. Habe keine Ahnung gehabt von Theologie. Donc j'avais pas de notion de théologie. Ich habe keine Bibelschule gemacht. J'avais pas fait d'école biblique. Gott hat nur gesagt, fang an. Dieu a juste dit, commence. Und dann kamen viele Leute. Beaucoup de gens sont venus. Wir haben immer einen starken Lobpreis gehabt. On avait toujours une forte louange. Und dann in einem dieser Sonntage, Et un des dimanches, ich stand vorne während dem Lobpreis donc j'étais devant pendant la louange. und plötzlich sah ich 2 große Engel wie reinkommen. Et tout d'un coup, je voyais derrière 2 grands anges qui Ich rentraient. habe die Vision gehabt. J'avais une vision. Und dann ein paar Meter nachher kommen 4 Engel rein. Et après, quelques mètres après, 4 anges rentraient. Und hinter dran stand Jesus. Et derrière, il y avait Jésus. Und hinter Jesus waren nochmal 4 Engel. Et derrière Jésus, il y avait de nouveau 4 anges. Sie kamen in den Raum Et ils rein. sont rentrés dans la salle. Du stehst da vorne Et tu es là, devant. und denkst, wow. Et tu dis, waouh.
Und der Sonntag drauf, Et le dimanche d'après, dasselbe. la même chose. 2 Engel kommen rein 2 anges rentrent. und dann eine Weile nach 4 Après, derrière 4, und Jesus kommt rein Jésus rentre. und hinter dran noch ein paar Engel. Et derrière, de nouveau des anges. Laufen in den Raum rein. Ils rentrent dans la salle. Und ich glaube, 3. Sonntag Et je crois, le 3e dimanche, kommen 2 Engel rein 2 anges viennent. und ich wusste, jetzt kommt Jesus. Et maintenant, je savais, Jésus vient maintenant. Und ich habe gewusst, Jesus kann kommen Et je savais, Jésus peut venir. und er möchte kommen. Et il voudrait venir. Aber er möchte, dass wenn er kommt, dass er den Ehreplatz hat. Mais il voudrait, quand il vient, avoir la place d'honneur. Kein Programm mehr. Plus de programme. Er. Lui, Heute Abend ce soir, habe ich gespürt in diesem Lied Halleluja, je sentais dans ce chant Alléluia, so der Himmel aufgeht. comme le ciel s'ouvrait. Und dann habe ich gespürt, immer gesungen, er ist so gut. Et quand j'ai senti qu'on chantait Er Il est ist si so bon, gut. Spürte ich, wow, die Güte Gottes kommt. et je sentais que la bonté de Dieu vient. Ich weiß nicht, ob es so ist, weil ich Franzose bin, Je ne sais pas si c'est parce que je suis français, aber wenn wir Französisch gesungen haben, mais quand on a chanté français, il est si bon, Il est si bon, spürte ich, wow, es ist Heilung. et je sentais la guérison est là. Es ist Heilung. Il y a la guérison qui est là. Dieser Gott, er heilt es hier. Ce Dieu qui guérit, il est là. Und das ist so für mich ganz wichtig. Et c'est pour moi très important. Wenn er da ist, Quand lui, il est là, er hat Priorität. lui a la priorité. Er möchte sein Programm durchführen. Lui voudrait faire son programme. Ich habe kein Programm. Moi, j'ai pas de programme. Ich bin unfähig, ein gutes Programm zu machen. Moi, je suis incapable de faire un bon programme. Aber ich weiß, wenn er kommt, Mais je sais quand il vient, dann hat er ein Programm. alors il a un programme. Ich erzähle gerade jetzt, Je raconte juste maintenant, aber ich weiß, mais je sais, er wird viel stärker kommen. il va venir beaucoup plus fortement. Er wird kommen, Il va venir viel stärker. beaucoup plus fortement. Da gibt es einen Moment, Et alors, il y a un moment wo ich spüre, où je sens, wo er sagt, où lui dit, Pierrot, jetzt bin ich dran. Pierrot, maintenant c'est à mon tour. Jetzt bin ich dran. Maintenant c'est à mon tour. Jetzt sage ich etwas. Maintenant c'est moi qui parle. Jetzt handle ich etwas. Maintenant c'est moi qui vais faire quelque Und chose. dann bin ich nur noch so wie der, wie das Mikro hebt. Alors moi je suis juste encore celui qui est comme celui qui tient le micro. Und ich glaube, das Wichtigste ist nicht Predigten zu machen, Et je crois l'essentiel c'est pas de faire des prédications, sondern das Programm Gottes. mais le programme de Dieu. Gott einladen. D'inviter Dieu. Nicht hinzugehen, ich gehe in den Gottesdienst, um das Wort zu hören. Pas d'aller au culte et d'entendre les paroles, la parole. Als ich Christ wurde, als ich Kind Gottes wurde Quand je me suis convertie, quand je suis devenue enfant de Dieu, und bin dann in zur Gemeinde gegangen, et je suis allée comme ça dans une église, habe ich ganz neue Sprüche gelernt. j'ai appris de nouvelles expressions. Eine war auf Deutsch, Une expression allemande était ich muss unters Wort kommen. il faut que j'aille sous la parole. Ich habe das nicht verstanden. J'avais pas compris ça. Ich war unter dem Wort. Moi, j'étais sous la parole. Dann habe ich ihren Pastor kennengelernt. Alors, j'ai appris à connaître le pasteur. Dann habe ich es verstanden. Et après, j'ai compris. Der hat 1,5 Stunden nonstop gepredigt. 1h30, il a prêché. Vom Paradies bis in die Offenbarung durch. Il a traversé donc du paradis jusqu'à l'Apocalypse. Und die Leute waren unter dem Wort. Les gens étaient sous la parole. Nach dem zweiten Mal habe ich ein Regenschirm mitgenommen. À la deuxième fois, j'ai emmené un parapluie. Und habe gemerkt, das ist die Gewohnheit, die die haben. Et j'ai remarqué que c'était l'habitude qu'ils avaient là. Ich habe nicht gewusst, dass man Gott einladen kann. Ils ne savaient pas qu'on pouvait inviter Dieu. Dass Gott da kann sein. Que Dieu peut être là. Dass Jesus da kann Que sein. Jésus peut être là. Ich habe es einige Mal erlebt, Plusieurs fois, je l'ai vécu, wo ungläubige Leute, où des gens incroyants, Atheisten des athées, im Gottesdienst waren. étaient dans le culte. Und ich habe gepredigt. Et je prêchais. Und das, was ich gepredigt habe, haben sie noch Bahnhof verstanden. Et ce que je prêchais, ils ne comprenaient rien du tout. Und da kamen sie nach vorne Et alors, ils sont venus devant, und haben sich ils hingekniet se sont agenouillés und haben Gebet verlangt. et ils ont demandé la prière. Und ich fragte, warum? Mais je dis, pourquoi? Sagt, wenn sie gepredigt haben, J'ai dit, quand vous avez prêché, ich habe die ganze Zeit einen weißen Mann gesehen hinter ihnen laufen. je voyais derrière vous un homme en blanc qui marchait derrière vous. Und nach einer halben Stunde habe ich gewusst, das ist Jesus. Et après une demi-heure, je savais, ça c'est Jésus. In Heidelberg À Heidelberg,
habe ich immer abends Gottesdienst gemacht. Un soir, je faisais le culte Und da kam eine Frau regelmäßig, et une femme venait régulièrement. Ende 60, Anfang 70. Donc, fin des années 60, début 70. Und sie kam und hat sich bekehrt. Donc, elle venait, elle s'est convertie. Und dann die Geschichte ist es so, die kam nach Hause und hat aber nie erzählt, dass sie sich bekehrt hat. Donc, elle est rentrée chez elle et elle n'a jamais raconté qu'elle s'était convertie. Ihr Mann war gestorben Son mari était décédé. und die hatte 7 Kinder. Elle avait 7 enfants. Und die Jüngste wohnte noch zu Et le Hause. plus jeune habitait encore à la maison. Der war so ein bisschen über 20. Il avait un peu plus de 20 ans. Und dann hat der jüngste Sohn gemerkt, dass die Mama immer Sonntagabends weggeht. Et le plus jeune, alors, il a remarqué que le dimanche soir, la maman partait toujours. Dann hat er einen großen Bruder angerufen. Et il a appelé le grand frère. Ich sag, die Mama geht jeden Sonntag kurz vor 8 geht sie weg. Et il disait, écoute, tous les dimanches soirs, courtement avant 20h, maman s'en va. Und scheint, dass es ihr gut geht, dass sie Freude hat. Et apparemment, elle va quelque part, elle a de la joie et elle va bien. Und der große Bruder sagt, du musst sofort wissen, wo sie hingeht. Et le grand frère disait, il faut que tu saches tout de suite où elle va. Nächsten Sonntag Dimanche prochain, laufst du ihr nach tu vas la suivre. und erzählst mir, wo die hingeht. Et tu me racontes où elle va. Und tatsächlich ist er nachgelaufen. Effectivement, il l'a suivie. So 100 Meter hinter dran, Donc, il l'a suivie en bas, 100 Meter hinter dran. 100 mètres derrière. Mama hat nichts gemerkt. Maman ne remarque rien. Die kommt in den Gottesdienst, Elle arrive au culte, sitzt sich in die zweite Reihe s'assied dans le deuxième rang. und der Junge sitzt in die letzte Reihe. Et le jeune s'assit au dernier rang. Er muss Report schreiben für den großen Bruder. Donc, il faut qu'il fasse un rapport au grand frère. Er war nicht gläubig. Il n'était pas croyant. Und plötzlich mache ich einen Aufruf Tout d'un coup, je fais un appel. und der Erste, wie nach vorne kommt, Et le premier qui vient devant, macht der Sohn. c'est le fils. Die Mutter stand da, La maman était là. guckt ihn an, Elle le regarde. er kniet sich hin Il s'agenouille. und dann geht sie hin, das waren Sinti in Roma, Donc, elle va chez lui. C'était un Sinti Roma. und schimpft mit dem. Et elle gronde avec lui. Was machst du hier? Qu'est-ce que tu fais Ich là? habe gedacht, sie will ihn hauen. Et je pensais qu'elle allait le taper. Ich wusste, dass er da vorne ist und weinte. Et il était devant et il pleurait. Was machst du da vorne? Qu'est-ce que tu fais là devant? Dann im Weine sagte er, Et en pleurant, elle dit. wie der Mann gepredigt hat, die ganze Zeit habe ich Jesus gesehen mitlaufen. Et quand cet homme, il disait, quand cet homme là devant prêchait, j'ai tout le temps vu Jésus qui suivait de là derrière. Er ist hier. Il est là. Wir müssen wieder sensibel sein. Il faut que nous devenions de nouveau sensibles. Es geht um ihn. Il s'agit de lui. Er möchte etwas machen. C'est lui qui voudrait faire quelque chose. Von meinem Beruf her De ma profession, habe ich im Verkauf gearbeitet. donc j'ai travaillé dans la vente. Und ich habe immer in meiner Firma Verkäufer habe und ich habe sie selbst geschult. Et dans mon entreprise, j'avais toujours des vendeurs et moi-même, je leur ai montré comment on vend. Und der gute Verkäufer Et le bon vendeur, ist nicht der, wie viel erzählt, c'est pas celui qui parle beaucoup, ist der, wie sensibel ist. c'est celui qui est sensible. Wenn du ein guter Verkäufer bist, Quand tu es un bon vendeur, dann erklärst du dein Produkt tu expliques ton produit und du fragst, ob der Kunde noch Frage hat. et tu poses la question si le client a des questions. Und dann gibst du ihm schöne Antworten. Tu lui donnes de belles réponses. Und dann gibt es einen Moment, Et alors, il y a un moment wo du spürst, où tu sens der Kunde ist bereit zu nehmen. le client est prêt à signer. Und dann stellst du die Frage, Et alors, tu poses la question, machen wir das Geschäft zusammen? est-ce qu'on fait maintenant cette affaire ensemble? Und der Kunde sagt, ja, Le client dit oui, du unterschreibst donc tu signes. und du hast ein gutes Geschäft gemacht. Tu fait un bon business. Wenn du so früh fragst Si tu demandes trop tôt und der Kunde hat noch viele Fragen und du hast mir keine Antwort gegeben et le client a encore beaucoup de questions, tu n'as pas encore répondu und er ist nicht überzeugt von deinem Verkaufsgespräch et il n'est pas convaincu de l'entretien que vous avez eu und dann fragst du ihn, et tu le demandes, machen wir das Geschäft zusammen? est-ce qu'on fait maintenant le deal ensemble? Wird er sagen, nein, interessiert mich nicht. Il dit non, non, ça ne m'intéresse pas, Ist kaputt. c'est cassé. Was noch schlimmer ist, Ce qui est pire encore, es gibt einen Moment, il y a un moment, wenn du die Arbeit gut machst, si tu fais bien ton travail, wie der Kunde sagt, quand le client dit innerlich, intérieurement, ja, das möchte ich nehmen. oui, ça je veux l'acheter, Und der Verkäufer merkt das nicht et le vendeur ne le remarque pas. und redet eine ganze Stunde weiter. Et il continue à parler pendant 1 heure.
geht beim Kunde der Rollator runter. Donc le client, il ferme les volets de nouveau. Und du hast das Geschäft verpeilt. Et tu as perdu ton affaire. Du musst die Frage stellen im Moment, wo du weißt, jetzt ist er bereit. Il faut que tu poses la question au moment où tu sais, maintenant, il est prêt. Ich habe es erlebt, Moi, je l'ai vécu, wo Prediger gepredigt haben où des prédicateurs ont prêché. und die Gegenwart Gottes war da. La présence de Dieu était là. Sie hätten nur einen Aufruf machen. Ils auraient juste eu besoin de faire un appel. Der Heilige Geist wollte sich bewegen. Le Saint-Esprit voulait bouger, Aber sie haben ihr Programm durchgepredigt. mais ils voulaient pas faire passer leur programme. Und die haben weiter gepredigt. Ils ont continué à prêcher, à prêcher, à prêcher. Und die Tür ist wieder zugegangen. Et la porte s'est de nouveau fermée. Und die Gegenwart Gottes war weg. Et la présence de Dieu est Und repartie. sie haben es nicht gemerkt. Et ils n'ont pas remarqué. Das kann auch im Hauskreisleiter sein, Ça peut aussi dans un groupe de maison, der Gebetsleiter. chez un leader de prière. Entwickelt diese Sensibilität. Développe cette sensibilité. Und wenn du sie entwickelst, Et quand tu la développes, wird es immer stärker werden. ça va devenir de plus en plus fort. Und du wirst mit dem Herrn ganz eng zusammenarbeiten. Et tu vas travailler avec le Seigneur tout proche. Kann man das üben? Est-ce qu'on peut s'entraîner pour ça? Ja, Oui, auf den Herrn zu harren. de s'attendre au Seigneur. Das heißt, ich mache meine stille Zeit. Ça veut dire je fais mon temps de silence. Ich fange nicht an sofort. Je ne commence pas tout de suite. Herr, ich will das, ich will das, ich will das. Seigneur, je veux ça, cela. Das ist unanständig. C'est pas correct. Der Herr ist noch gar nicht da. Le Seigneur n'est même pas encore là. Oder du hast diesen Kontakt noch gar nicht. Ou tu n'as pas encore ce contact. Dann nimmst du morgen Zeit, Prends-toi donc le temps le matin. sitzt dich hin. Tu t'assieds. Ich fange meistens so an. Souvent, moi, je commence. Herr, ich liebe dich. Seigneur, je t'aime. Du bist ein wunderbarer Gott. Tu es un Dieu merveilleux. Ich liebe dich über alles. Je t'aime au-dessus de tout. Und dann warte ich. Et alors, j'attends. Ist dieser Kontakt da? Est-ce que son contact est là? Und ich warte einen Moment. J'attends un moment. Dann kann ich es ihm nochmal sagen. Je peux encore une fois lui dire. Und ich warte, Et j'attends bis ich spüre, jusqu'à ce que je sente. es ist hier. C'est là. Und dann fange ich öfters an. Et souvent, je commence. Herr, möchtest du mir etwas sagen? Seigneur, est-ce que tu veux me dire quelque chose? Hast du etwas geplant für mich? Est-ce que tu as planifié quelque chose pour moi? Ich frage, Herr, wie geht's dir? Comment, Seigneur, toi tu vas? Habt ihr schon mal im Herrn gefragt? Vous avez déjà demandé le Seigneur? Herr, wie geht's dir? Seigneur, comment tu vas? Wir können doch Freundschaft mit Gott haben. On peut donc avoir une amitié avec Dieu. Vielleicht hat Gott eine Last Peut-être que Dieu a un fardeau und er möchte es dir zeigen, et il veut te le montrer dass du dafür betest. pour que tu pries pour ça. Harre. S'attendre. Und dann gibt es eine Zeit, wo ich spüre, Et il y a un temps après où je sens, ich kann Gott jetzt mein Anliegen geben. je peux donner ce que moi j'ai dans mon cœur à Dieu. Ich kann jetzt etwas beten, Maintenant, je peux prier quelque chose weil ich spüre, seine Gegenwart ist hier. parce que je sens que la présence de Dieu est là maintenant. Er ist offen. Il est ouvert. Sein Herz ist offen. Son cœur est ouvert Und dann maintenant. kann ich reden von Herz zu Herz. Et alors, je peux parler de cœur à cœur. Das ist Theologie. Ça, c'est de la théologie. Vom Herz zu Herz. De cœur à cœur. Ich finde es unanständig, Moi, je trouve que c'est pas correct wenn du einen Freund hast quand tu as un ami und fangst sofort an, deine Probleme zu et erzählen. tu commences tout de suite à raconter tes problèmes. Möchtest du so einen Freund haben? T'aimerais avoir comme ça un ami? Wenn ich jetzt von einem Freund etwas möchte, Si maintenant je veux quelque chose d'un ami, stell dir mal vor, imagine, ich möchte ein Auto kaufen je veux m'acheter une voiture und ich habe einen Freund, ich weiß, der hat genug Geld, da kann man Geld ausleihen. et je sais, j'ai un ami, il a assez d'argent, il pourrait me prêter les sous. Dann rufe ich ihn an, Je l'appelle sage, hör zu, könntest du am Montagabend kommen, ich möchte gerne mit dir ein bisschen rum erzählen. et donc je le téléphone, je dis écoute, je peux t'inviter lundi soir, j'aimerais bien te raconter quelque chose. Dann wirst du wahrscheinlich sagen, wenn er kommt, komm rein, Alors quand il vient, tu vas sans doute dire viens, rentre, möchtest du den Mantel ausziehen, tu enlèves ton manteau, möchtest du was tu veux trinken, boire quelque chose, wie geht's deiner Frau, comment va ta femme, wie geht's dir, comment vas-tu, schön, dass du da bist. c'est beau que tu sois là. Und dann wartest du, Et tu attends bis er sich entspannt. jusqu'à ce qu'il se détende.
Und dann kannst du ihm sagen, Et alors tu lui dis, hör zu, ich habe eine Bitte. et tu dis, écoute, j'ai une demande, Und du wirst ihm sagen, et tu vas lui dire. und er hört zu. Il écoute, Stell dir mal vor, imagine, er würde kommen, il viendrait, er klingelt, ça sonne, deine Frau macht die Tür auf ton épouse ouvre la porte, und du schreist von der Treppe oben, et tu cries de l'escalier en haut, ich brauche Geld. j'ai besoin d'argent. Was wird dein Freund sagen? Qu'est-ce que dit ton ami? Ich glaube, so machen wir es mit dem Herrn Je manchmal. crois que parfois on fait ça avec le Seigneur. Stimmt das? C'est juste ça. Der Herr möchte Freundschaft mit uns haben. Le Seigneur aimerait avoir une amitié avec nous. Und da müssen wir lernen zu harren. Et alors il faut qu'on apprenne à s'attendre à lui. Weniger Rede, Moins parler, mehr sensibel werden. devenir plus sensible. Es ist vielleicht gar nicht leicht am Anfang. C'est peut-être pas facile au départ. Wenn du so gewohnt bist, zum Herrn zu gehen, Quand tu as l'habitude comme ça de venir vers le Seigneur, so wie ins Einkaufszentrum gehst mit der Einkaufsliste, comme si tu allais au supermarché avec ta liste d'achats, dann wird das eine Weile dauern, bis du deine Liste auf die Seite gemacht hast, et ça va durer un moment jusqu'à ce que tu enlèves ta liste, bis du Gemeinschaft hast. jusqu'à ce que tu sois en communion. Und dann wird der Herr dir sagen, Et après le Seigneur va te dire, ich kenne ja deine Liste. mais je connais ta liste. Ich habe eine Kopie im Himmel. Moi j'ai une copie au ciel, Guck mal. regarde. Und ich habe einige Sachen durchgestrichen. Et j'ai rayé certaines choses. Die sind nicht gut für dich. Elles sont pas bonnes pour toi. Und das Et ça, würde ich mehr nehmen. ça je prendrais plus. Ist das der Herr? Est-ce que c'est le Seigneur ça? Ja, Oui. das ist eine Beziehung mit ihm. Ça c'est une relation avec lui. Ich habe eine Sehnsucht, J'ai une soif. dass wir diese Sensibilität entwickeln. Que nous développions cette sensibilité. Das ist der Weg, um ins Prophetische reinzugehen. Ça c'est le chemin pour aller dans le prophétique. Es gibt Leute, die denken, das ist eine Gabe. Les gens pensent que c'est un don. Jemand legt dir die Hände auf. Quelqu'un t'impose les mains. Ja, du bist ein Prophet. Oui, maintenant tu es un prophète. Du hast die Gabe des Et Propheten. tu as le don du prophète. Gott möchte im Neuen Testament, dass seine Propheten seine Freunde sind. Dieu voudrait dans le Nouveau Testament que ses prophètes soient ses amis. Und dass du einen Respekt hast zu Et Gott. que tu as un respect pour ton Dieu. Wenn er dich besucht, Quand il te visite, entwickelt diesen Respekt. développe ce respect. Und wenn er dir etwas sagt, Et c'est lui te dit quelque chose. ist es viel wichtiger als das, was du ihm sagen würdest. C'est beaucoup plus important que ce que toi, tu veux lui dire. Vergiss öfters deine Einkaufsliste. Oublie souvent ta liste, ta demande. tes Wenn demandes. er Parce que lui eine Liste hat a une liste für dich pour toi mit einer Sache, avec une chose. ist seine Liste wichtiger als deine mit 100 Sachen. Sa liste avec une chose est beaucoup plus importante que ta liste avec 100 choses dessus. Habt ihr Sehnsucht nach dieser Sensibilität? Est-ce que vous avez soif de cette sensibilité? Und das Wichtigste, Et l'essentiel, wir müssen wieder lernen zu harren. il faut de nouveau que nous apprenions à nous attendre à lui, In der Gegenwart Gottes zu de bleiben, rester dans la présence de Dieu, ohne zu reden. sans parler. Im Alten Testament, Dans le Vieux Testament, im Allerheiligsten, dans le lieu très saint, ist der Ort, wo Gott gewohnt hat. c'est l'endroit où Dieu habitait. Da dürfte der Hohepriester einmal im Jahr reingehen. Le haut prêtre avait le droit de rentrer une fois à l'an. Und er dürfte nicht mal reden. Et il n'avait même pas le droit de parler. Das ist der Ort, wo Gott geredet hat. Ça, c'est l'endroit où Dieu parlait. Stell dir mal vor, Imagine, im Geist, dans l'esprit, in deinem Haus, wo du lebst, dans ta maison où tu vis, würdest du ein Allerheiligstes haben, tu aurais comme ça un endroit, un lieu très saint, wo du hin kannst gehen, où tu peux aller, wo du nicht reden darfst. où tu n'as pas le droit de parler. Ist ein Ort, wo Gott ganz allein redet. C'est un endroit où Dieu lui seul parle. Würdest du öfters an diesen Ort gehen? Est-ce que tu irais souvent à cet endroit? In der Bibel steht geschrieben, Dans la Bible, il est écrit, wenn der Hohepriester ein Wort gesprochen hätte, quand le haut prêtre aurait dit un seul mot, wäre er tot umgefallen. il serait tombé mort. Das ist der Grund, warum sie eine Schnur an seinen Fuß gemacht haben, um wieder rauszuziehen. Et c'est la raison pourquoi ils ont mis une ficelle à son pied pour le tirer dehors. Wir würden wahrscheinlich alles und tot sein. Nous, on serait sans doute déjà tous morts.
Aber ich glaube, Mais je crois, das, was ich jetzt sage, ist prophetisch. ce que je dis maintenant, c'est prophétique. Viele von euch Beaucoup d'entre vous, werden ein Allerheiligster zu Hause haben. vous allez avoir un lieu très saint chez vous à la maison. Es muss gar unbedingt ein Platz sein. Ça n'a pas besoin d'être obligatoirement un endroit. Es kann vielleicht nur ein Stuhl sein, Ça peut peut-être juste être une chaise. wo du sagst, Herr, wenn ich hier sitze, Et quand tu dis, Seigneur, quand je suis assis ici, werde ich nicht reden. je ne vais pas parler. Ich werde still sein. Je vais être silencieux. Und wenn du nicht redest, Et si tu ne parles pas, ist es okay. c'est OK. Dann stehe ich auf Alors je me lève und gehe vielleicht in meinen Gebetsraum. et je vais dans ma salle de prière. Ein Ort, Un endroit, ein Allerheiligster. un lieu très saint, Bei dir chez toi oder in deinem Herzen drin. ou dans ton cœur. Eine Zeit, Un temps wo wir nicht reden, où nous ne parlons pas, wo er redet. où lui parle. Möchtest du so einen Ort haben? Est-ce que toi, tu voudrais avoir un endroit comme ça? Weißt du, manchmal in der Gegenwart Gottes sein Tu sais, parfois être dans la présence de Dieu und nicht reden, et ne pas parler, das bedeutet sterben. ça signifie mourir. Dein Ich, Toi, deine Meinung, ton opinion, deine Visionen, tes visions, dein Wille, ta volonté, das stirbt. ça meurt. Du redest nicht. Tu ne parles rien. Du harrst, bis er redet. Tu attends jusqu'à ce que lui parle. Und du wirst sehen, die prophetische Salbung, sie wird kommen. Et tu vas voir, cette onction prophétique, elle va venir. Niemand wird dir die Hände auflegen. Personne ne va t'imposer les mains. Dieser Mantel des Elias wird in dein Heiligtum reinkommen. Ce manteau d'Élie va venir dans ton lieu très saint. Die Schweiz La Suisse hat den Mangel an Propheten. a un manque de prophètes. Wir hatten viele Evangelisten, Vous avez beaucoup d'évangélistes, viele gute Lehrer, beaucoup d'enseignants, Pastor wie Sand am Meer. énormément de pasteurs, autant que de sable sur la plage, Besonders wenn du zu Afrikanern gehst, es gibt so viele Pastoren. surtout dans les Africains. Wo sind die Propheten? Où sont les prophètes? Da, wo ein Allerheiligster stattfindet. Là où le lieu très saint a lieu. Es ist der Plan Gottes, C'est le plan de Dieu dass wir die Schweiz pour la Suisse im Jahr 23 en 2023, viele Propheten geboren werden. que beaucoup de prophètes soient mis au monde. Diese prophetische Salbung ist hier. Cette onction prophétique, elle est là. Elia wird zurückkommen, Élie va revenir ganz stark in der Schweiz. très fortement en Suisse Und er sucht diese Elias, et il cherche ces Élies, die wir schweigen, ceux qui se taisent, die wir hören, ceux qui écoutent, die wir lernen zu harren, ceux qui apprennent à s'attendre, die wir wieder Gott respektieren werden, ceux qui vont de nouveau respecter Dieu, wie anständig sein werden, qui vont être corrects, wie ihre Einkaufsliste wegschmeißen, qui vont enlever leur liste d'achats, sondern harren auf den Herrn. mais simplement s'attendre au Seigneur. Ich sehe gerade dieser große Adler ist hier. Je vois juste ce grand aigle, il est là. Und er streckt gerade seine Flügel so. Et il étend ses ailes. Und ich sagte, Herr, was ist das? Et je disais, Seigneur, c'est quoi ça? Der prophetische Geist sucht Propheten. Donc l'esprit de prophétie cherche des prophètes. Es ist selten, dass ich so dieser prophetische Geist sehe, wie ich ihn jetzt sehe. C'est rare que je vois cet esprit prophétique comme je le vois maintenant. Und er ist so stark, dass er zu Hause kommt zu Leuten, die gerade jetzt zuschauen. Et il est tellement fort qu'il vient aussi chez vous à la maison qui regardez maintenant. Der prophetische Geist sucht Propheten, ganz besonders in der Schweiz. L'esprit prophétique cherche des prophètes, surtout ici en Suisse. Es wird keine Erweckung kommen, Il n'y aura pas de réveil wenn die Propheten nicht aufstehen. si les prophètes ne se lèvent pas.
Es sind keine speziellen Menschen, Ce ne sont pas des personnes spéciales, ganz normale wie du und ich, c'est des personnes tout à fait normales comme toi et moi, die gelernt haben, qui ont appris im Allerheiligsten zu sein, à être dans le lieu très saint zu harren, et à s'attendre, in die Ruhe kommen, d'aller dans le calme, nichts mehr zu verlangen, ne plus rien demander, sondern harren auf den Herrn, mais s'attendre au Seigneur voller Respekt. avec beaucoup de respect. Ist die Majestät. Lui, il est la majesté. Propheten sind Diener. Les prophètes, c'est des serviteurs. Wir sind Diener Nous sommes des serviteurs von seiner Majestät. de sa majesté. Diese Propheten, die Gott rufen werden, Ces prophètes que Dieu appelle sind nicht ein Bild, wie wir manchmal haben von Propheten. ce n'est pas des images que nous, on a de prophètes. Es werden Leute sein, die vielleicht niemals predigen werden, C'est des gens peut-être qui ne vont jamais prêcher, die gar nicht bekannt werden. qu'on va jamais connaître. Aber Gott wird mit ihnen reden Mais Dieu va parler avec eux. und sie werden in die unsichtbare Welt reingehen Et ils vont rentrer dans le monde invisible. und sie werden herrschen mit Jesus Et ils vont régner avec Jésus. und sie werden den Krieg da oben führen Et ils vont mener la guerre là en haut. und sie werden Erweckung vorbereiten. Et ils vont préparer le réveil. Das ist gerade hier. C'est là, Der Ruf. l'appel. Ich habe den ganzen Tag die Hexerei gespürt. Toute la journée, j'ai sorti la sorcellerie. Es ging mir nicht gut, J'allais pas bien, aber ich wusste, sie möchte nicht, dass das, was heute Abend geschieht, dass es geschieht. donc elle voulait pas que ce qui se passe ce soir, ça se fasse. Ich spüre gerade diese Wand, wie sie aufgebaut hat, Et je sens ce mur que la sorcellerie a construit, dass sie weggeht. que ça s'enlève Und dass sie Menschen los muss lassen, et qu'elle doit lâcher des personnes hier, ici die gerufen sind, in dieses Prophetische zu gehen, qui sont appelées à aller dans ce prophétique, zu kämpfen, à se battre in einer prophetischen Gebetsarmee, dans une armée prophétique, in die unsichtbare Welt reinzugehen, d'aller dans le monde invisible, Visionen zu haben. d'avoir des visions. Hexerei wird dich loslassen. La sorcellerie va te lâcher. Es sind Menschen hier, Il y a des personnes ici, waren heute auch krank. étaient malades aussi aujourd'hui. Es sind Frauen hier. Il y a des femmes ici. Du hast die ganze Woche schon Unterleibsschmerzen. Toute la semaine, déjà, tu as des douleurs au bas-ventre. Und 2 Frauen hier, die haben Blutungen. Il y a 2 femmes ici, elles ont des saignements. Und der Gedanke, ist es Krebs oder nicht Krebs? Il y a des pensées comme ça, est-ce que c'est un cancer ou pas? Das ist Hexerei. Ça, c'est la sorcellerie. Ich wollte nicht, dass du da Elle bist. ne voulait pas que tu sois là. Aber heute Abend Mais ce soir, sagt Gott selbst, Dieu dit lui-même, Hexerei, la sorcellerie, stopp. stop. Du lässt meine Kinder los. Tu lâches mes enfants. Es ist jemand hier, Il y a quelqu'un qui est là. du hast die ganze Woche gekämpft mit Selbstmord. Toute la semaine, déjà, tu t'es combattu avec des pensées de suicide. 100 Methoden, durch dich umzubringen, sind durch deinen Kopf gegangen. Donc, 10 000 pensées pour te suicider sont traversées ta tête. Und du hast gekämpft. Et tu t'es battu contre Jemand tout wie ça. dort sitzt auch. Quelqu'un qui est assis là aussi. Und der Herr sagt, Et le Seigneur dit, das war Hexerei. ça c'était la sorcellerie. Heute Abend rufe ich dich. Ce soir, je t'appelle. Du wirst eine Kämpferin werden Tu vas être combattante gegen Hexerei. contre la sorcellerie. Die Zeit ist da. Le temps est là. Es ist jetzt hier. C'est là maintenant. Es ist hier. C'est là maintenant. Ich möchte etwas machen jetzt. J'aimerais faire quelque chose maintenant. Etwas, was der Herr machen möchte. Quelque chose que le Seigneur voudrait faire. Ich möchte diese Propheten rufen, Il voudrait appeler ses prophètes, sie salben les oindre und einen Schlüssel geben, et donner une clé für uns Übernatürliche zu gehen, pour aller dans le surnaturel, zu dienen, pour servir, Hexerei zu konfrontieren. pour confronter la sorcellerie. Hexerei La sorcellerie hat so viel zerstört in christlichen Kreisen. a tellement détruit dans le monde chrétien Durch Krankheit, par des maladies, durch Spaltung. par la sédition. Es war Hexerei. Ça, c'était la sorcellerie.
Hexerei war der Feind vom prophetischen Geist. La sorcellerie, c'était l'ennemi de l'esprit prophétique. Aber heute, Mais aujourd'hui, jetzt, maintenant, ruft Gott Dieu appelle einige von diesen Propheten. certains de ses prophètes. Du hast schreckliche Tage hinter dir. Tu as des jours terribles derrière toi. Du hast dich manchmal sogar selbst gehasst. Parfois, tu te haïssais même toi-même. Heute ist der Tag der Befreiung. Aujourd'hui, c'est le temps de la libération. Hexerei wird dich loslassen. La sorcellerie va te lâcher. Hör zu, Écoute, wenn du da bist, si tu es là, wenn du den Ruf Gottes et spürst. si tu sens l'appel de Dieu, Du weißt, dass Gott dich meint. et tu sais très bien que Dieu parle de toi, Meint dich. il veut dire toi, Und du bist bereit, in diese Berufung zu et gehen. tu es prêt à aller dans cet appel-là, Dann steh nur auf von deinem Stuhl. alors lève-toi simplement de ta chaise. Steh nicht auf, wenn der Nachbar aufsteht. Ne lève pas parce que ton voisin se lève. Du stehst vor Gott. Tu es debout devant Dieu. Feuer Gottes, komm. Feu de Dieu, viens. Feuer Gottes, du wirst kommen jetzt. Feu de Dieu, tu vas venir maintenant. Feuer Gottes, du wirst kommen. Feu de Dieu, tu vas venir. Dieses Feuer, Elia gerufen hat, wird kommen. Ce feu que Élie a appelé, il va venir. Und Hexerei wird zerbrochen werden. Et la sorcellerie va être brisée. Hexerei, Sorcellerie, du lass los. tu lâches. Du lass jetzt Tu los. lâches Du maintenant. lass los. Tu lâches. Du lass los. Tu lâches. Krebs, du lass los. Cancer, tu lâches. Du lass jetzt ganz los. Tu lâches complètement. Ganz los. Complètement. Hexerei, Sorcellerie, ich konfrontiere dich je te heute. confronte ce soir. Du wirst loslassen. Tu vas lâcher. Da steht eine prophetische Gebetsarmee. Il y a ici une armée prophétique Und sie werden stark sein. et ils vont être forts Und sie werden dich bekämpfen. et ils vont te battre, te combattre. Schweiz, La Suisse, du wirst erkennen, tu vas reconnaître dass eine prophetische Gebetsarmee auf wird stehen. qu'une armée prophétique va se lever Und sie sind bereit zu beten für Erweckung. et ils sont prêts à prier pour le réveil, Für die Erweckung. pour le réveil. Hexerei, Sorcellerie, wo du Gedanken berührt hast, où tu as touché les pensées, wo die Gefühle zerstört où hast. tu as détruit les sentiments. Gott wird alles ersetzen. Dieu va tout remplacer, restaurer. Da, wo Ehe zerstört hast, Là où tu as détruit des unions, des mariages, wo du Leute in Bankrott gebracht hast, où tu as emmené les gens dans la faillite, Gott wird es zurückgeben. Dieu va te redonner tout ça. Er wird es zurückgeben. Il va te le redonner, Mehr als du genommen hast. beaucoup plus que tu as pris. Empfang das Feuer. Reçois le feu, Empfang das Feuer. reçois le feu, Empfange. reçois. Das Feuer Gottes Le kommt. feu de Dieu vient. Feuer. Feu, Feuer. feu, Feuer. le feu. Ich sehe gerade bei jemandem, die Geisteskoliose geht weg von dir. Et je vois que chez quelqu'un, l'esprit de scoliose s'en va. Deine Wirbelsäule wird jetzt gerade in Jesu Ta Namen. colonne vertébrale devient toute droite maintenant. Ich befehle, diese Fluch wegzugehen. J'ordonne à cette malédiction de partir. Es geht jetzt weg von dir. Ça s'en va de toi maintenant. Es geht weg. Ça te quitte. Skoliose, Scoliose, gehst weg. tu t'en vas. Und die Wirbelsäule wird jetzt in Jesu Namen gerade. Et cette colonne vertébrale devient droit au nom de Jésus. Jetzt. Maintenant, Jetzt. maintenant. Die Zeit des Leidens ist vorbei. Le temps de la souffrance est fini. Und ich sehe gerade, wie Gott eine Frau heilt von den Eierstöcken. Et je vois que Dieu guérit quelqu'un des ovaires. Du wirst nicht mehr dich operieren lassen Tu ne vas müssen. plus te laisser opérer. Gott heilt dich jetzt. Dieu te guérit maintenant. Ich sehe, wie dieses Feuer an den Unterleib geht. Je vois que ce feu va dans ton bas-ventre. Alles, was Krebs zerstört hat, wo Krankheit zerstört hat, wird jetzt geheilt. Tout ce que le cancer a détruit maintenant va être guéri. Sogar die Eier von der Schlange werden zerstört werden. Même les œufs des serpents vont être détruits. Es geht weg. Ça s'en va. Es geht weg. Ça s'en va. Es geht einfach weg. Ça s'en va. Geist des Todes, du lass los. L'esprit de mort, tu quittes, tu la lâches, tu la lâches. Ganz los. Complètement, complètement, complètement. Das
Das Feuer Gottes befreit dich. Le feu de Dieu te libère. Hexerei, du bist zerbrochen. Sorcellerie, tu es brisé. Du bist zerbrochen. Tu es brisé. Du bist zerbrochen. Tu es brisé. Zerbrochen. Tu es brisé. Zerbrochen. Tu es brisé. Vater, jede Form der Hexerei wird zerbrochen werden. Père, toute forme de sorcellerie va être brisée. Es wird zerbrochen Ça werden. va être brisé. Jetzt. Maintenant, Eine prophetische Gebetsarmee wird aufstehen. une armée de prières prophétiques va se Es lever. wird aufstehen. Elle va se lever. Jetzt. Maintenant. Jetzt. Maintenant. Ich sehe gerade, wie Gott jemand deine Knochen berührt. Je vois que quelqu'un est touché au niveau des os. Du hast so eine Entkalkung in deine Knochen gehabt. Tu as comme ça une déminéralisation de tes os. Und jetzt kommt das Leben Gottes ganz neu in deine Knochen Et hinein. maintenant, la vie de Dieu vient dans tes os de façon toute nouvelle. Es kommt in deine Knochen Ça hinein. vient dans tes os maintenant. Jetzt in Jesu Namen. Maintenant, au nom de Jésus. Flüche werden Les zerbrochen. malédictions sont brisées. Jetzt. Maintenant, Sie werden zerbrochen. elles sont brisées. Es geht weg. Ça s'en va. Geht weg. Ça s'en va. Jemand hat furchtbare Schmerzen in deine Füße. Quelqu'un a des terribles douleurs dans les pieds. Gott sagt, ich möchte deine Füße heilen. Et Dieu dit, j'aimerais guérir tes pieds. Weil das ist ein prophetisches Zeichen, dass du gehen wirst für mich. Parce que c'est un signe prophétique que tu vas aller pour moi. Deine Füße werden jetzt geheilt. Tes pieds vont être guéris maintenant. Jetzt. Maintenant. Dieser Schmerz wird weggehen Ces douleurs vont te quitter und du wirst Heilung bekommen. et tu vas avoir la guérison. Jetzt ist es hier. Maintenant, c'est là. Danke, Herr, dass in der Schweiz Merci qu'en Suisse, Seigneur, wird es keinen Mangel an Propheten geben. il n'y aura pas de manque de prophètes. Es wird keinen Mangel Il geben. n'y aura pas de manque. Dein Ruf ist so stark Ton appel est si fort und Hexerei wird zurückgedrängt. et la sorcellerie est repoussée. Es wird zurückgedrängt. Elle est repoussée. Es geht jetzt weg. Maintenant, Es geht weg. maintenant. Komm, atme mal ein. Venez inspirer, voir. Wow. Wow. Danke, Herr, Merci, Seigneur. dass da, wo sie einatmen, Que là où ils inspirent, wo die Hexerei Luft gehabt hat, dass sie keine Luft mehr bekommt. que la sorcellerie prenait l'air, que là maintenant elle n'est plus d'air. Etwas Frische reinkommt. Qu'une fraîcheur vienne. Eine Frische. Une fraîcheur. Eine Frische. Une fraîcheur. Wow. Ein prophetisches Volk Un peuple prophétique. für die Schweiz. Pour la Suisse. Für die Schweiz. Pour la Suisse. Heute Abend ist ein Stück Ce soir, Puzzleteil für Erweckung freigesetzt worden. ce soir, c'est un morceau du puzzle du réveil qu'on a libéré. Es wird kommen. Ça va venir. Ich will Erweckung sehen. Moi, je veux voir le réveil. Ich will sehen, wie meine Kinder und meine Enkel in der Erweckung aufwachsen. Moi, je veux voir que mes enfants et mes petits-enfants grandissent dans le réveil. Wow. Ich will sehen, wie meine Kinder das Evangelium weitergeben. Moi, je veux voir que mes enfants transmettent l'évangile. Ich will sehen, wie der prophetische Geist weitergeht. Moi, je veux voir que l'esprit prophétique continue Von Generation zu et qui Generation. passe de génération en génération. Okay, danke. Du bist Herr, du bist auferstanden, du bist Herr. Du bist Das Knie muss sich beugen, jede Zunge muss bekennen, dass Jesus ist Herr. Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ, il est Seigneur.
Seigneur. Il est sorti du tombeau, il est Seigneur. Tout genou fléchira, toute langue confessera que Jésus est Seigneur. Danke, Herr, dass du Herr bist. Merci Seigneur que tu es Seigneur Und deine Hand ist über uns. et que tu aies ta main au-dessus de nous. Eine gute Hand. Une bonne main, Eine gute Hand. une bonne main. Amen. Amen. Ihr dürft noch einen Moment Platz Vous nehmen. pouvez vous rasseoir. Diese Sensibilität kann man entwickeln. Cette sensibilité, on peut la développer. Wisst ihr, was ich jetzt spüre? Vous savez ce que je sens maintenant? Das, was Gott machen wollte, hat er jetzt gemacht. Ce que Dieu voulait faire, il l'a fait. Ich möchte nie nach Hause gehen, ins Bett legen Je voudrais jamais rentrer chez moi, aller au lit und zu spüren, ich habe nicht das Programm Gottes durchgezogen. et je sens que j'ai pas fait le programme de Dieu. Ich spüre, Gott hat es gemacht. Je sens Dieu l'a fait. Eine heilige Aufgabe. C'était un contrat saint. Ich bin kein Prediger, Je suis pas un orateur, aber ich weiß manchmal, was Gott machen möchte. mais je sais parfois ce que Dieu veut faire. Und ich habe meins getan. Et je sais. Und viele von euch haben auch erst dazu getan. Und jetzt geht's weiter. Et maintenant, ça va continuer. Richtung Erweckung. Direction réveil. Richtung Erweckung. Amen. Wir werden noch ein schönes Lied hören. On va encore entendre un beau chant. Ich möchte dir die Möglichkeit geben, J'aimerais te donner la possibilité Gott etwas zu geben. de donner quelque chose à ton Ein Dieu. prophetisches Opfer. Un don prophétique. Weißt du, da auch müssen wir lernen. Et là aussi, il faut que nous apprenions. Ich möchte nie die Emotionen von Leuten manipulieren wegen dem Opfer. Je veux jamais manipuler les sensibilités des gens pour un don. Sondern hab diese Sensibilität. Mais aie cette sensibilité. Gemeinschaft mit dem Heiligen Geist. Et sois en communion avec le Und Saint-Esprit. wenn du dich im Herzen hast, nicht zu geben, Gott hat dich lieb, ich auch. Et si tu as sur le cœur de ne rien donner, Dieu t'aime, moi aussi. Ist doch so unwichtig. C'est pas important. Es geht zwischen dir und Gott. C'est entre toi et Dieu. Vielleicht möchte ich noch ganz kurz bekannt geben. Peut-être que je veux juste faire encore une annonce. Im Monat Mai, April En avril, bin ich in Mallorca je suis à Majorque. und wir haben dort eine prophetische Gebetsschule für die Nationen. Donc il y a une école prophétique pour les nations. Es gibt Leute, die sagen in Deutschland, Il y a des gens, ils disent en Allemagne, das ist die Putzfrau-Insel. c'est l'île pour les femmes de ménage. Das ist eine Lüge. C'est un mensonge. Das ist die Insel der Propheten. C'est l'île des prophètes. Ich will es nicht im Detail erzählen, Je ne vais pas raconter les détails, aber es ist ein Plan Gottes, dass eine Insel ist, wo die Propheten ausgebildet werden. Das ist schon vor meiner Zeit. Es wird eine ganz starke Ort sein, wo Propheten sich wohlfühlen. donc c'est un endroit qui est prévu pour former les prophètes. C'est un endroit où les prophètes se sentent à l'aise Wir là-bas. werden ganz besonders lernen, für Nationen zu Et beten, on va apprendre à prier pour les nations là-bas, den Plan Gottes durchführen. de faire le plan de Dieu là-bas. Jetzt wollte ich noch etwas Menschliches dazu machen. Maintenant, je voulais rajouter quelque chose d'humain encore. Wenn du es auf dem Herzen hast, mitzukommen, Si tu as sur le cœur de venir, dann melde dich relativ schnell an, alors inscris-toi rapidement weil die Flugpreise werden immer teurer werden, parce leider. que les vols, malheureusement, sont de plus en plus chers. Warte nicht bis der letzte Moment, N'attends pas le dernier moment weil es kann dann schwierig werden. parce que ça va être difficile sinon de réserver. Ich werde morgen Abend nochmal da sein. Demain soir, je suis encore là. Habt ihr gesehen, da könnt viele Leute mitnehmen. Vous avez vu, vous pouvez emmener beaucoup de personnes. Wir werden das machen. Donc on va faire. Und schon bin ich wieder im
März in Steffisburg. En mars, je suis à Steffisburg. Und wenn wir morgens irgendwo anders eine Schule des Gebets haben. Et le matin, on sera ailleurs, on aura une belle temps de prière. Und dann bin ich 2 Monate später in Beatenberg. Et 2 mois après, je suis à Am Beatenberg. Pfingsten werde ich in der Schweiz sein. À Pentecôte, je suis en Suisse. Und ich muss sagen, ihr seid alle Vous eingeladen. êtes tous invités. Wenn ihr doch zusammen noch einen Abend kommen wollt, ihr seid herzlich willkommen. Et si vous voulez que venir un soir, vous êtes bienvenus. Wir finden immer einen Stuhl. On trouve toujours une chaise. Wir haben heute auch 60 Stühle irgendwo nachgeholt. Et aujourd'hui aussi, on a rajouté, on a cherché quelque part 60 chaises. Wir werden immer Stühle finden On für va euch. toujours trouver des chaises pour vous. Lass uns noch einen Moment haben, dieses Lied hören. Et on va encore entendre ce chant maintenant Wir ensemble. lassen die Körper vorbeigehen. On va laisser passer les paniers. Und dann werden wir wieder heute Abend ein Gebetsteam da vorne haben. Et ce soir, on aura de nouveau une équipe de prière devant. Und die will noch sich persönliches Gebet wünschen. Pour ceux qui voudraient encore une prière personnelle, Sie sind herzlich willkommen, nach vorne vous zu êtes kommen. bienvenus et les francophones auront leur équipe de prière là-bas à droite. In Frieden ist Gott, meine Seele durchtrieb. Ob Stürme toben voll mein Herz noch in Glauben alle Zeit singt, mir ist wohl, in Wenn Satan mir nachstellt und ahne mir ist, so leuchtet dies Wort mir hat stellt. Mein Jesus hat alles für mich schon vollbracht. Ich bin frei durch das Blut meines Herrn. Mir ist wohl in den Herrn. Mir ist wohl in den Herrn. Ich bin frei. Ich bin frei.
Soit la gloire à Dieu. Soit la gloire à Dieu. Soit la gloire en toute éternité.
Jesus, ich lieb dich. Jesus, ich liebe dich. Jesus. Ein Wind vom Himmel über unser Land und sanfte Duft des Lebens strömt auf mich herab. Feuer Gottes umgebe mich. Feuer Gottes webe mich. Feuer Gottes feu de Dieu, Saint-Esprit, Feuer Gottes, webe mich. Gnade Gottes fließe über mich. Feu de Dieu. Saint-Esprit, la guérison, Seigneur.
betet an für seinen Thron.